Ахсджиаг цаутӕ хъусынгӕнинӕгтӕ. Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Ӕххуысагур ӕппӕты фыццагмӕ. Битарты Вячеслав радон хатт байхъуыста адӕммӕ. Зӕрдӕ сын бавӕрдта ӕххуысӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ма абон уыдысты республикӕйы цӕрджытӕ. Дон цӕуы ӕмӕ тас йемӕ хӕссы. Дыккаг хатт уыл уый сӕхиуыл банкъардтой Цӕлыччы цӕрджытӕ. Бон раздӕр хъӕуы сӕрмӕ арвы дуар фегом ӕмӕ цыхцырджытӕ фемӕхстысты. Цӕлыкк доны аныгъуылд. Дӕ фындз дӕр ма рбадар, къуыримӕ арӕны сӕрты нӕ закъонӕй чи рахызт, уыдон баисты доны хсӕз, фӕлӕ сӕ сӕ фӕнд нӕ фӕрӕстмӕ, баурӕдтой сӕ ӕмӕ сӕ административон ӕгъдауӕй бафхӕрдзысты. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Ӕркаст 38 курдиатмӕ. Адӕм фылдӕр дзырдтой хи ӕмӕ ӕхсӕнадон фарстатыл. Зӕгъӕм, Сунжӕйы цӕрӕг Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Биазырты Сергей ракуырдта хъӕуы сӕйраг фӕндагӕй йӕ хӕдзары онг фистӕгӕй цӕуджытӕн къахвӕндаг саразын. Гуцаты Валерий, Елойты Марат, Саулохты Ричард бахастой фӕндон Ос-Бӕгъатырӕн цыртдзӕвӕн саразын. Уыцы хъуыды Битарты Вячеславы зӕрдӕмӕ фӕцыд, фӕсивӕдӕн баххуыс кӕнынӕй зӕрдӕ бавӕрдта. Ахӕм хъуыдыимӕ разы сты республикӕйы 8000 цӕрӕджы дӕр. Ос-Бӕгъатырӕн цыртдзӕвӕн саразыны тыххӕй курдиаты бынмӕ сӕ къухтӕ бавӕрдтой. Фембӕлды рӕстӕг ма цӕрджытӕ дзырдтой царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй куыст ссарыны фарстатыл, медицинон ӕмӕ цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинадыл. Проект «Зондджын сахар» ӕххӕстгонд цы ӕртӕ регионы цӕудзӕн, уыдоны номхыгъдмӕ бахауд Цӕгат Ирыстон дӕр. Ахӕм бадзырд Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав Ростелекомимӕ бафыста февралы инвестицион форумы Сочийы. Проект ӕххӕст кӕныны фӕдыл Ростелекомы минӕвӕрттӕ ӕрхӕццӕ сты Цӕгат Ирыстонмӕ. Фыццаджы фыццагдӕр проект ӕххӕст кӕнын бафӕлвардзысты Цӕгат Ирыстоны. Сӕ хъуыдыйы ис, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм горӕт саразын, нырыккон нымӕцон технологитӕй йӕ сифтонг кӕнын. Ногдзинӕдтӕ апарахат уыдзысты царды алы къабазыл дӕр. Горӕты фӕзындзӕн ӕвӕстиаты ххуысмӕ расидыны ӕмӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты рӕмудзӕн мадзӕлттӕ иртасӕн фӕрӕзтӕ. Бӕлвырддӕр, цавӕр проекттӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты, уый сбӕрӕг кӕндзысты ӕртӕ бонӕмгъуыдмӕ. Аразгӕ та ӕхцайы фӕрӕзтӕй у. Уыдон та радих кӕндзысты федералон, регионалон ӕмӕ муниципалон бюджеттӕй. Цыколайы абон уыдис муниципалон куыстуӕтты советы разамынды бырд. Архайдтой дзы парламенты закъондӕттынады ӕмӕ бынӕттон хицаудзинады комитеты сӕрдар Ортабайты Тимур, финансты министры фыццаг хӕдивӕг Зӕгъойты Алан, Цӕгат Ирыстоны прокуроры ӕххуысгӕнӕг Елена Нихаева. Фембӕлды ӕрдзырдтой ахсджиагдӕр фарстатыл, зӕгъӕм, коррупцийы ныхмӕ тохы фӕдыл закъоны цы ивддзинӕдтӕ уыдзӕн, ууыл, стӕй бынӕттон хиуынаффӕйады органтӕм ӕвзӕрстыты ног уагӕвӕрдыл. Ӕрныхас ма кодтой хъӕууон бюджеты ӕфтиӕгтӕ фылдӕр кӕныны мадзӕлттыл ӕмӕ адӕмӕн сӕ кӕлӕддзаг цӕрӕнуӕттӕ баивыныл. Ӕрдзон фыдбылыз ӕрцыд Рахизфарсы районы Цӕлыччы. Тӕркъӕвдатӕ ӕмӕ ихы фӕстӕ хъӕуы ӕмбис доны бын фӕци. Хъыгдард баййафджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ доны ӕмвӕзад метрмӕ хӕццӕ кодта. Уавӕрмӕ йӕхӕдӕг ӕркаст нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Бабар кодта цыбыр рӕстӕгмӕ фыдбылызы фӕстиуджытӕ аиуварс кӕнын. Куыд ӕмӕ цӕмӕ рцыд ацы хабар, нӕ уацхӕссӕг Гогаты Маратӕй базыдта. Ацы донивылд Цӕлыччы цӕрджыты ӕвастӕй сӕ хӕдзӕртты ӕрцахста. Тӕрккъӕвда иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ уарыд, фӕлӕ ацы хатт расайдта ахӕм фыдбылызмӕ. Хӕдзӕрттӕ иу уысмӕ доны бын фесты. Цъӕх-цъӕхид цӕхӕрадон цъыфдзастӕй аззад. Уӕдмӕ дон бакалд кӕртмӕ дӕр, стӕй цӕрӕн хӕдзӕрттӕ йӕ быны скодта. Адӕмӕн сӕ бон ӕддӕмӕ рахизын дӕр нал уыд. Хӕдзармӕ бацӕуӕнӕй ам пъолтӕй афтӕ хӕрдмӕ систа, афтӕ хӕрдмӕ систа ӕмӕ вообще дӕр бацӕуӕн дӕр нӕй. Ай уже ацы хабар у дыккаг хатт. Мин дыууадӕсӕм азы ортӕ акӕсут ортӕ. Бандолӕй ӕндӕрӕй сӕ раласта. Ортӕ осеттӕ уынут? Тӕрккъӕвда уарыд ихимӕ, дон кӕдӕм ацыдаид, уый нӕ уыд ӕмӕ ӕмбырд кӕнын райдыдта сыхаг хъӕуы уынгты. Стӕй дӕлӕмӕ ныццавта, йӕ разӕй Цӕлыччы исбон хӕсгӕйӕ. Адӕм фӕфӕдис кодтой. Я был на работе. Дон куы раивылд, уӕд ӕз куысты уыдтӕн. Мӕ сывӕллӕттӕ мӕм ӕрбадзырдтой, тагъд ма рацу, зӕгъгӕ. Куы рбатахтӕн, уӕд ам чъизи донӕй ницуал зынди. Мӕ хӕдзар дӕр афтӕ, мидӕмӕ бакалд. Агъуыстытӕм куы бахизай, уӕд цъыф ӕмӕ ламийӕ нӕ зынынц. Ахӕм уавӕры Цӕлыччы цӕрджытӕ фыццаг хатт нӕ бахаудысты. Кӕддӕр ма къӕвда дон афтӕ схӕццӕ цъыфимӕ ӕмӕ хъӕумӕ йӕхи ныццавта. Уӕддӕр адӕмы хӕдзӕрттӕ хъыгдард баййӕфтой. Бирӕты ӕнӕнхъӕлӕджы цау схъуырмӕ кодта. Ныр дӕр та афтӕ. Адӕмӕн баххуыс кодтам фыццаджыдӕр нӕ бон цы уыди, уый. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, базондзыстӕм ӕй, кӕмӕн цы ххуыс хъӕудзӕн ӕмӕ сын баххуыс кӕндзыстӕм. Хъӕуы уайтагъддӕр фӕзындысты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ, ирвӕзынгӕнджытӕ. Адӕмӕн ӕххуыс кодтой, уӕззау техникӕ батардтой алы хӕдзармӕ дӕр, донцъирӕн системӕйы адӕмы пъадвӕлттӕ расыгъдӕг кодтой. Уыцы рӕстӕг Цӕлыкмӕ ӕрцыдысты хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз, ӕрдзхъахъхъӕныны ӕмӕ экологийы министр Мамиаты Чермен. Иумӕ ӕрзылдысты хӕдзӕрттыл, уавӕр сӕхи цӕстӕй федтой. И все, всех зафиксирую, чтобы ну, выкачали у всех. Да-да, я вот их отмечаю, где надо выкачать. И по остальным, ну, там нормально сверху, их не сильно много. Бынӕттон цӕрджытӕ изӕрмӕ сӕ хӕдзӕрттӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ сӕхӕдӕг бавнӕлдтой. Загътой сын, цӕмӕй фыдбылызы ӕмгъуыдмӕ сӕ бынӕттӕ раивой, фӕлӕ ничи сразы ис. Хицауады сӕрдар уыцы ран сарӕзта ӕвӕстиат ӕмбырд. Архайдтой дзы бӕрнон кусджытӕ ӕмӕ районы минӕвӕрттӕ. Уынаффӕ рахастой дарддӕр куыстмӕ лӕмбынӕгдӕр кӕсын ӕмӕ иумӕ фарста алыг кӕнын. Фыццаджыдӕр та адӕмӕн баххуыс кӕнын. Организована работа комиссии. Йӕ куыст райдыдта, фыдбылызы фӕстиуджытӕ цы къамис сбӕлвырд кӕндзӕн, уый. Ныридӕгӕн ӕрзылдысты хӕдзӕрттыл, адӕмимӕ ныхас кӕнынц. Цӕмӕй ма тыхсынц, уый базонын хъӕуы. Ӕнӕмӕнг, нӕ бон цы уа, уый бакӕндзыстӕм. Уыцы бон хъӕу сфидар кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕр. Ӕнӕхъӕн ӕхсӕв ирвӕзынгӕнджытӕ сӕ цӕст лӕмбынӕг дардтой, цӕмӕй уавӕр ма ива. Цы зиан ӕрхаста ацы донивылд, уый та нырма хъӕудзӕн сбӕлвырд кӕнын бӕстонӕй. Гогаты Марат, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕрыдоны районы фос дарыны хъуыддаг фӕхуыздӕр кӕндзысты. Уый тыххӕй 4000 гектары зӕхх адих кодтой дӕс куыстуатыл. Абон уый фехъусын кодта нӕ республикӕйы хицауады фыццаг хӕдивӕг Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег фермертӕ ӕмӕ уацхӕсджытимӕ фембӕлды рӕстӕг. Куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй инвентаризацийы мгъуыдмӕ рабӕрӕг кодтой цалдӕр уӕгъд зӕххы гӕбазы. Цӕмӕй сыл фермертӕ кусын райдайой, уый тыххӕй сӕ хъуыд конкурсы архайын. Уымӕй дарддӕр ма зӕххӕй куыд спайда кӕндзысты, уый тыххӕй пълан бацӕттӕ кӕнын. Сӕйраг домӕн уыд хъӕууон хӕдзарады куыстгӕнӕг амалхъом адӕм, цӕмӕй хъуамӕ хъалонтӕ фидой ӕмӕ адӕмӕн куысты бынӕттӕ скӕной. Ӕрыдоны районы сӕргълӕууӕг куыд загъта, афтӕмӕй бирӕ куыстуӕттӕн сӕ бон хъалонтӕ фидын нӕу. Уый тыххӕй районы бюджет фенӕхай фӕндзай милуан сомӕй. Сарӕзтам инвестиционон проекттӕ, кӕцытӕм сӕ ныфс бахастой абоны цы куыст бынӕттӕ федтатам, уыцы дӕс куысты бынат. Цы гӕххӕтт ӕрбарвыстой къамисмӕ, уыцы гӕххӕттӕм гӕсгӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ саразой куысты бынӕттӕ нӕ районы, стӕй зӕххӕй раст пайда кӕной ӕмӕ цы хъалонтӕ ӕмбӕлой, уыдон иуылдӕр районы бюджетмӕ куыд фидой, уыцы дыууӕ фарстамӕ кӕсдзыстӕм ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уыцы зӕхх дзӕгъӕлы нӕ лӕудзӕнис, фӕлӕ районы ӕмӕ адӕмы пайдайӕн. Абон республикӕйы цӕрджытӕ фӕстаг фӕндараст загътой Мамиаты Олегӕн. Мысӕн мадзалмӕ Хъӕбатырты аллеймӕ ӕрбацыдысты 500 адӕймагӕй фылдӕр. Мамиаты Оледжы бавӕрдтой ацы кадджын ран Ирыстоны иннӕ сӕрылхӕцджытимӕ. Донбассӕй ссыдысты йе мбӕлттӕ, кӕимӕ службӕ кодта, уыдон. Куыд загътой, афтӕмӕй Олег фӕмард ӕцӕг хъӕбатыр лӕгау. Йӕ къорды йӕ иууылдӕр ӕмхуызон уарзтой, уыдис дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Олегимӕ ӕз базонгӕ дӕн уым, Донецкы. Олег йӕхи равдыста, куыд Ирыстонӕн сӕ хъайтардӕр лӕппутӕй иу, афтӕ. Сӕмбӕлди, уыцы хабӕрттӕ кодта. Уӕлдӕр никуыдӕм йӕхи иста, иннӕтӕй уӕлдӕр. Лӕппутимӕ иу рӕнхъы уыди. Йӕ бон цӕмӕй уыди, не ппӕтӕн дӕр нӕ бон цӕмӕй уыди, уымӕй сӕм кастыстӕм. Что Олег фӕндыдис уым баззайын. Мамиаты Оледжы йӕ дӕлхайады хуыдтой Мамай. Архайдтой тӕккӕ тӕссагдӕр ран Донецкы ӕмгӕрӕтты. Абон мах дӕр мысӕм Мамиаты Оледжы ном. Ӕвдисӕм уын йӕ интервьюйӕ скъуыддзаг, нӕ телекомпанийы апрелы кӕй ныффыста, уый. Среди моих бойцов, которые приехали из Осетии, не все с таким настроем и Этот настрой у них никогда не забрать. Они без вывоза находятся сами на самых таких тяжелых позициях, где ну, постоянно у нас идет бои и, знаете как, могу сказать, что мы можем гордиться такими сыновьями Осетии. Для нас очень важный подарок был, это когда глава нам прислал беспилотник, беспилотник и рации цифровые, как бы, в чем мы очень сильно нуждались. И элементарно даже для спортсменов, которые тренируются в Донецке, наши земляки осетины, по каким-то моментам они не могли выступить, выезжать на соревнования, даже тренироваться. Он это им помог, и как бы, хотелось спасибо сказать. Ӕмӕ ма ацы ӕнкъард ӕрмӕгмӕ уӕлӕфтауӕн. Абон Битарты Вячеслав фембӕлд политикон парти «Родина-йы сӕрдар Алексей Журавлевимӕ. Уый нӕ республикӕмӕ ссыд, цӕмӕй нӕ адӕмӕн ратӕфӕрфӕс кӕна Мамиаты Оледжы зианы фӕдыл. Делегацийы уӕнгтӕ тӕхгӕ дӕр абон скодтой, цӕмӕй саударӕн мадзӕлтты бацархайой. Битарты Вячеслав уазджытӕн бузныг загъта, республикӕйы фарсмӕ кӕй сты, ахӕм хъыджы сахат уый тыххӕй. Алексей Журавлев йӕ дзуаппон раныхасы куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй йе ссыдыл фӕсмон нӕ кӕны. Мамиаты Олег у ирон адӕмы хуыздӕр минӕвӕрттӕй иу. Мӕхи цӕстӕй йӕ федтон, адӕмы хсӕн ын цы кад ис, уый. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр кӕй фӕзиан, уый стыр рыст у ӕгас Ирыстонӕн. Мах иумӕ уыдыстӕм, цы ран фӕмард уыцы бынӕтты. Йӕ мӕлӕт хъуамӕ дзӕгъӕлы ма уа. Оледжы хуызӕн адӕймӕгтӕ иннӕты иннӕты цард кӕнынц сабырдӕр, загъта Алексей Журавлев. Уазӕг ма Битарты Вячеславӕн раарфӕ кодта, адӕмы цард фӕрогдӕр ӕмӕ фӕрухсдӕр кӕныныл кӕй архайы, уый фӕдыл. Стӕй загъта, иннӕ хатӕй нӕ республикӕмӕ циндзинады тыххӕй кӕй фӕнды сӕмбӕлын. 30 адӕймагӕй фылдӕр ивгъуыд къуыримӕ ӕфхӕрд ӕрцыдысты барадон ӕгъдауӕй, арӕны сӕрты ӕнӕзакъонӕй кӕй хызтысты, уый тыххӕй. Ахӕм хатдзӕгтӕ рауад сӕрмагонд операци «Нелегал 2018-ӕн». Арӕнхъахъхъӕнджыты пресс-службӕйы куыд фехъусын кӕнынц, афтӕмӕй ахӕм куыст кӕнын уагдон райдыдта 15 майы. Уӕдмӕ ӕдасдзинады службӕйы кусджытӕн бантыст 30 рейды саразын ӕмӕ ма 26 закъонхалӕджы раиртасын. Уыдон фӕнд кодтой Уӕрӕсейы исты амалӕй фӕфидар уӕвын ӕмӕ афтӕмӕй исты куыст ссарын. Кӕй баурӕдтой, уыдон сты Арменийы, Азербайджаны, Таджикистаны ӕмӕ Узбекистаны минӕвӕрттӕ. Се ппӕты дӕр азымы дарынц административон барадхӕлдтыты кодексмӕ гӕсгӕ. Ӕндӕр хабӕртты тыххӕй Дзӕуджыхъӕуы уыд имплантологты ӕстӕсӕм ӕппӕтуӕрӕсейон конгресс. Йӕ архайджытӕ ныхас кодтой дӕндӕгты низты куыд хуыздӕр технологитӕм гӕсгӕ ис дзӕбӕх кӕнӕн, уый тыххӕй. Нӕ бӕстӕйы фӕлтӕрдджындӕр дохтыртӕ ссыдысты Дзӕуджыхъӕумӕ ӕмӕ зонгӕ кодтой сӕ арӕхстдзинӕдтимӕ. Се хсӕн имплантологийы скъолайы разамонӕг Уӕрӕсейы наукӕты академийы уӕнг Сергей Иванов, ортопед-хирург Алексей Бунев, профессор Юлия Семенова. Мадзалы архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ форумы базонӕн ис нырыккон имплантологийы ногдзинӕдтӕ. Технологитӕ ивынц алы аз дӕр. Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы ректор Олег Ремизов куыд бафиппайдта, афтӕмӕй дӕсны стоматологты ӕххуыс цыфӕнды регионы дӕр ахсджиаг фарста у. Цӕгат Ирыстоны дӕр кусынц ацы къабазы рӕзтыл, цӕмӕй адӕмӕн уа хӕрзхъӕд медицинон лӕггӕдтӕ. Фӕлӕ бирӕ специалистты дӕсныйад ӕмӕ фӕлтӕрддзинад хуыздӕр хъуаг сты. Зӕрдӕ дарӕн ис, конгрессы архайджытимӕ куыст сын кӕй фӕпайда уыдзӕн ӕмӕ дзы сӕхицӕн зонд кӕй рахӕсдзысты, ууыл. Махмӕ ӕрбацыдысты бирӕ зындгонд Уӕрӕсейы профессортӕ, фараст профессоры кафедрӕты сӕрдартӕ Мӕскуыйӕ ӕмӕ академик Иванов. Академик Иванов абон махӕн нӕ студенттӕн, дохтыртӕм Ирыстонӕй нӕ, фӕлӕ афтид ол Кавказӕй. Хъӕуты райдыдта хӕрзаудӕн акци «Операция Улыбка». Республикӕмӕ ссыдысты 30 фӕлтӕрдджын дохтыры. Се хсӕн бритайнаг хирург Анкур Пандя ӕмӕ анестезиолог Эстония Максим Куневич. Бӕрӕг кӕндзысты сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад ӕмӕ цы уавӕры сты, уый. Ацы хатт фӕнд кӕнынц ӕхсай операци скӕнын. Рагагъоммӕ сӕм консультацитӕм сӕхи ныффыстой 100 сывӕллоны. Хъыгдард сты сӕ цӕсгӕмттӕ ӕмӕ се фсӕртӕ. Бирӕтӕн сӕ буар у тынг сыгъд, сӕ къӕхтӕ ӕмӕ сӕ къухтӕ та кӕмӕн даргъдӕр, кӕмӕн та цыбырдӕр. Операцитӕ сын кӕндзысты сывӕллӕтты клиникон рынчындоны. Дохтыртӕ фыццаджыдӕр фӕкӕсдзысты ӕвӕстиатӕй ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыдонмӕ. Фӕкӕсынхъуаг ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонты кӕстӕртӕн. Чи сӕм ӕрхата, уыдонӕй иунӕгдӕр ӕххуыс цухӕй нӕ ныууадздзысты. Дохтыртӕн рынчындоны кусынӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ дохтыртӕ операцитӕ кӕндзысты канд Цӕгат Ирыстоны чысыл пациенттӕн нӕ, фӕлӕ Цӕгат Кавказы ӕмӕ Уӕрӕсейы иннӕ регионтӕй чи ссыд, уыдонӕн дӕр. Табуафси, саккаг сӕм кӕнут. Ацы акци архайынц ӕппӕт Уырысы дохтыртӕ, хирургтӕ, анестезиологтӕ, педиатртӕ, хирургический хотӕ, операционный хотӕ ӕмӕ хос кӕнӕм нӕ гыццыл сабитӕн хос сын кӕнӕм, операци сын кӕнӕм. Дохтыртӕ сты тынг квалифицированный. Уырысы хуыздӕр чи уыдон ам сты ерын. Культурӕ ӕмӕ туризмы рӕзты федералон программӕ хӕстгонд цӕуы дарддӕр. Ацы бонты Лескены байгом кодтой цалцӕггонд культурӕйы хӕдзар. Адӕм ӕм рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ныр сывӕллӕттӕн фылдӕр фадӕттӕ ис сӕ курдиат раргом кӕнынӕн. Цы стыр концертон зал сын скодтой, уым та егъау бӕрӕгбӕттӕ аразынӕн. Бӕстыхайы ног уавӕртӕ федта ӕмӕ цӕрджытимӕ иумӕ цин кодта нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ дӕр. Культурӕйы галуан байгом кӕныны кадджын мадзалмӕ алцыдӕр цӕттӕ у. Цымыдисаг концертон программӕ бынӕттон цӕрджыты ӕмӕ уазджыты хъӕлдзӕг зӕрдӕйы ахаст бӕрӕгбонмӕ саккаг кодтой Кӕсӕг-Балхъары минӕвӕрттӕ. Куыд фӕзӕгъынц, хорз сыхаг ӕвзӕр хионӕй хуыздӕр у. Сырх лент алыг кӕныны бар радтой хицауады сӕрдар Тускъаты Таймуразӕн ӕмӕ Лескены муниципалон районы социалон фарстаты управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕгӕн Мухадин Афауновӕн. Адардыл. Галуаны кусджытӕ бирӕ азты ӕнхъӕлмӕ кастысты ацы ӕхсызгон цаумӕ. Бӕстыхай бындуронӕй цалцӕггӕнинаг уыд. Куыддӕрты-иу ӕм бӕргӕ базылдысты, архайдтой, цӕмӕй рӕсугъддзинад уа, ууыл. Фӕлӕ уый фаг нӕ уыд, бындуронӕй йӕм базилын хъуыд. Ныр бӕстыхай цӕст рӕвдауы. Концертон залы ис 275 бадӕн бынаты. Алыхуызон къордты та дзы уыцы-иу рӕстӕг 100 адӕймаджы бон у архайын. Театралон, кафджыты къорд, хъӕдырмӕгимӕ кусджыты секци, сценикон аив ныхасы ӕмӕ чысылтӕнон оркестр, сфӕлдыстады алыхуызтимӕ базонгӕ кӕнынӕн рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ӕппӕт фадӕттӕ дӕр ис. Ачы культури галуан конд цалцӕггонд ӕрцудӕй федералон программӕ культури арӕзтад, уомӕ гӕсгӕ фӕсевӕдӕн ес уавӕртӕ, кӕми сӕхе бавдесонцӕ ма цӕмӕй исон федар рӕсугъд ахургонд адӕн рауайа, ечи уавӕртӕ скодтан. Концертон программӕ саив кӕнынмӕ ӕрцыдысты Анзарейы адӕмон кӕфтыты къорд. Ахӕм концертӕй сывӕллӕттӕ разыйӕ баззадысты. Куыд загътой, афтӕмӕй ахӕм бӕрӕгбоны сӕ курдиат равдисын сын бӕрнон хъуыддаг у. Это для нас честь прийти сюда в честь открытия Дома культуры. Мы вот с волнением танцевали, нам было очень хорошо. Мы не думали, что так много людей будет, но мы старались, уложились на всю силу. Йе ххуыс нӕ бахӕлӕг кодта Лескенӕй рацӕугӕ Хидирты Батрадз. Хорз ма хъуыды кӕны йӕ сабидуджы-иу ацы галуанмӕ куыд згъордта, уый. Ӕмбӕхсгӕ дӕр ӕй нӕ кӕны, ацы бӕстыхай йын тынг зынаргъ у ӕмӕ йӕ фӕнды йе мхъӕуккӕгтӕн, уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕн исты хорздзинад ракӕнын. Ӕз ӕй минкъийӕй куд гъуди кӕнун, минкъийӕй куд цудан, куд нӕ зӕрди куд байзадӕй, ауӕхӕн гъуддагӕй хуӕздӕр ма гъӕуама чи уа. Нӕ гъӕубӕл ауӕхӕн рӕсугъд гъуддаг хъӕбӕр рагӕй дӕр нӕбал адтӕй. Ма Хуцау зӕгъӕд, ауӕхӕн рӕсугъд гъуддӕгтӕ нӕбӕл фулдӕр куд цӕуа. Бӕстыхаймӕ бындуронӕй базилын къухы бафтыд федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Йӕ фӕлгӕты ма районты сцалцӕг кӕндзысты ӕмӕ араздзысты ног культурӕйы артдзӕстытӕ. Ныридӕгӕн Алзаманхъулы ӕмӕ Ӕхсӕрысӕры райдыдтой дыууӕ культурӕйы галуан аразын. Бындуронӕй цалцӕг кӕнынц Цыколайы ӕмӕ Сырх Дыгуры культурӕйы хӕдзӕрттӕ. 2019 азы сцӕттӕ уыдзысты. Куыд фӕзӕгъынц, сфӕлдыстад у стыр бӕлас ӕмӕ йӕм алкӕддӕр хъӕуы зилын. Уӕд фидӕны рӕсугъд дидинджытӕ ракӕлдзӕн ӕмӕ адӕмӕн циндзинад хӕсдзӕн. Нӕ культурӕйы къӕбиц та кӕндзӕн бӕркадджын ӕмӕ хъӕзныгдӕр. Бӕрӕгбон фӕци, фӕлӕ тагъд рӕстӕг ам сыртъивдзысты ног стъалытӕ, цымыдисаг программӕтӕ, концерттӕ ӕмӕ ерыстӕ. Уӕлахизтӕм тырнындзинад сын сӕ къухӕй ничи байсдзӕн. Пелиты Сабина, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сайты Ирыстон Штаб ТВ-йыл. Стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.